friends, I'm Lizzie from the library, and today I'm going to be sharing with you a story called Borreguita and the Coyote. And in a moment, my friend Mariana will be sharing the same story in Spanish. Era una hermosa tarde en México. Corderita Borreguita acababa de terminar un buen festín de trébol. Se acostó debajo del árbol para dormir una siesta. It was a fine afternoon in Mexico. Little lamb, Borreguita, had just finished a fine feast of clover. She lay down under the tree for a siesta. Coyote buscaba a Borreguita. Él estaba muy hambriento. Cuando la vio debajo del árbol, él gruñó, «Grr, Borreguita, te voy a comer», y se lambió los labios. Coyote was looking for Borreguita. He was very hungry. When he saw her under the tree, he growled, Borreguita, I'm going to eat you up. He licked his lips. Borreguita pensó rápido. «Oh, Coyote, sé algo que sabe mucho mejor que el cordero viejo. ¿Alguna vez has comido delicioso queso?» Borreguita thought fast. Oh, Coyote, I know something that tastes much better than old lamb does. Have you ever had yummy, delicious cheese? El coyote mintió. «Sí, por supuesto que he oído hablar del queso. Amo el queso. ¿Sabes cómo puedo atrapar algunos quesos?» Coyote lied. Yes, of course I've heard of cheese. I love cheese. Do you know how I can catch some? «Ay, Coyote», balbuceó Borreguita. «No sé si debo decírtelo». «Dime o te devoro», dijo Coyote. Vale, te lo diré. Solo que por favor no me comas. Hay un amplio estanque azul en medio del prado. Encuéntrame ahí esta noche cuando haya luna llena y te mostraré cómo atrapar un queso. Oh, Coyote, Borreguita, I don't know if I should tell you. Tell me or I will eat you up, demanded Coyote. Oh, okay, I will tell you. Only please don't eat me up. There is a wide blue pond in the middle of the meadow. Meet me there tonight when the moon is full, and I will show you how to catch a cheese. Bien, dijo el coyote. Te veré en el estanque esa noche. La luna llena se elevó a lo alto del cielo nocturno y, fiel a su palabra, Borreguita se encontró con Coyote a la orilla del estanque. Good, said Coyote. I will see you at the pond tonight. The full moon rose up high in the sky that night, and, true to her word, Borreguita met Coyote at the edge of the pond. Mira, Coyote, Borreguita señaló en reflejo de la luna llena brillando en la agua. ¿No ves esa gran y hermosa rueda de queso? ¿No quieres ir a nadar y comértelo? Look, Coyote. Borreguita pointed to the full moon's reflection glowing in the water. Don't you see that big, beautiful wheel of cheese? Don't you want to go swim out and eat it? Por supuesto que veo ese queso, dijo el coyote. Soy un excelente cazador de queso. Y con eso se zambuló en el estanque y nadó para atrapar el queso. Splish, splash, splish, splash, splash. Pero no estaba ganando terreno. Este queso artesanal no es rival para mí, gorgoteaba mientras hacía una última estocada final y ¡splash! Estiró la mano para comer el queso, pero su boca se llenó de agua y el reflejo de la luna se derramó a su paso. Of course I see this cheese, snapped Coyote. I am an excellent hunter of the cheese. And with that, he dove into the pond and swam out to catch the cheese. Splish, splash, but he wasn't gaining on it. This crafty cheese is no match for me, he gurgled as he made one last lunge and kersplash! He reached to eat the cheese, but his mouth was filled with water and the moon's reflection was torn apart in his wake. ¡Borreguita!, gritó mientras chapoteaba de regreso a la orilla, pero el corderito astuto ya se había escapado. Coyote estaba tan enojado. ¡Au!
aulló al gran queso como la luna en el cielo. Te voy a encontrar, borreguita. Borreguita! He hollered as he splashed back to shore. But the crafty little lamb had run away. Coyote was mad. Ow! He howled at the big cheese-like moon in the sky. I'll get you, Borreguita! A la mañana siguiente, mientras el sol apenas salía, Borreguita fue a pastar a un pequeño saliente que sobresalía en la ladera de una montaña. Y no sabías quién estaba subiendo la montaña, el coyote. Pero no te preocupes, Borreguita sabía que el coyote era terco, sabía que la estaría buscando de nuevo. Borreguita estaba listo con un plan. The next morning, while the sun was just rising, Borreguita went to a small overhanging ledge at the side of a mountain to graze. And don't you know, who should she see prowling around the trail of the mountain towards her but old Coyote? Don't worry, she knew Coyote was stubborn. She knew he'd be looking for her again. Clever Borreguita was ready with a plan. Ella se acostó de espaldas debajo de la cornisa de la montaña y colocó sus patitas contra la cima. Apretó las piernas contra la roca. Trató de no reírse mientras esperaba al coyote y efectivamente la encontró y gruñó: «Borreguita, te veo, sal para poderte comer». She laid on her back under the mountain ledge and placed all her hooves against the top. She pressed her legs against the rock. She tried not to laugh as she waited for Coyote. Sure enough, he found her and growled, "Borreguita, I see you. Come out so I can eat you up." «Oh no, coyote, no puedes comerme ahora. Estoy sosteniendo la montaña. ¿No puedes ver? Si dejo mi puesto, toda esta montaña se derrumbará. Este es un trabajo muy importante, como ves. Tendrás que comerme otro día». "Oh, no, Coyote, you can't eat me up now. I am holding up the mountain. Can't you see? If I leave my post, this whole mountain will come tumbling down. This is a very important job, you see. You'll have to eat me up another day." Desconcertó a Coyote mientras miraba al corderito. Ciertamente parecía que ella estaba sosteniendo la montaña. «Borreguita, eres demasiado pequeño y débil para un trabajo tan importante», gruñó Coyote. «Yo soy grande y fuerte. Seré mejor en esto que tú. Muévete». Puzzled Coyote as he looked at the little lamb. It certainly looked like she was holding up the mountain. "Borreguita, you are too small and too weak for such an important job," growled Coyote. "I am big and strong. I will be much better at this than you. Move over." «Muy bien, Coyote. Si estás seguro de que puedes hacer esto, la montaña sí es muy pesada». «Por supuesto que puedo hacerlo», dijo el coyote. Y con eso, el coyote se deslizó debajo de la cornisa y puso sus pies en alto también. "All right, Coyote, if you're sure you can do this. The mountain is very heavy." "Of course I can do it." And with that, Coyote crept under the ledge and put his feet up. Borreguita sonrió y dijo: «¡Ay, gracias, fuerte coyote!» Y con eso se escapó. Todo el día, Coyote aguantó la montaña. Empujó contra la roca hasta que sus piernas se sintieran entumecidas y estaba débil por la hambre y la sed. Borreguita smiled. "Oh, thank you, strong Coyote." And with that, she ran off. All day, Coyote held up the mountain. He pushed against the rock until his legs felt numb and he was weak from hunger and thirst. «Ya no puedo hacer esto», dijo el coyote. «Tengo que dejarlo ir». Se arrastró y se cubrió la cabeza con las patas, esperando que la montaña cayera.
Esperó y esperó y esperó, pero la montaña no se derrumbó. ¡Au! Gritó cuando se dio cuenta que había sido engañado de nuevo. I can do this no longer, he gasped. I have to let go. He crawled out and covered his head with his paws, waiting for the mountain to fall down. He waited, and he waited, and he waited, but the mountain didn't fall down. Ow! He cried as he realized he had been tricked again. A la mañana siguiente, mientras Borreguita salía al prado otra vez, Coyote saltó debajo de una matorral. ¡Borreguita!, gritó. ¡No más trucos! ¡Te voy a comer! The next morning, as Borreguita went out in the meadow, Coyote jumped out from underneath a thicket. "Borreguita," he cried, "no more tricks. I am going to eat you up." Oh, bien, Coyote, tú ganas. No soy rival para ti. Puedes comerme. Por favor, hazme un último favor y trágame entero. ¿Qué?, dijo el Coyote. ¿Por qué habría de hacer eso? Y no podría tragarte de una pieza aunque quisiera. Oh, fine, Coyote, you win. I am no match for you. You may eat me up. Please, just do me one kindness and swallow me whole. What? Why would I want to do that? And I couldn't swallow you in one piece even if I wanted to. Ay, Coyote, dijo Borreguita. Estás bromeando. Tu boca es tan grande que podrías tragarte hasta un caballo. Abre bien la boca y yo correré y me sumergiré. Sí, supongo que tienes razón. Tengo una boca muy grande, dijo el Coyote. Así que el Coyote abrió mucho la boca. Borreguita retrocedió mucho, bajó la cabeza y cargó. ¡Capao! Ese corderito golpeó el interior de la boca del Coyote y el Coyote cayó al suelo. Oh, Coyote, you are joking. Your mouth is so big you could swallow a horse. Open your mouth wide and I will run and dive in. Yes, I suppose you are right. I do have a very large mouth. So Coyote opened his mouth wide. Borreguita jumped very far back. She put her head down and she charged. Kapow! The little lamb struck the inside of Coyote's mouth and Coyote was knocked off his feet. ¡Mis dientes, mis dientes! ¡Ay, ay, ay!, aulló Coyote mientras huía, tapándose la boca. Y nunca más volvió a molestar a Borreguita de ahí entonces. El fin. My teeth! My teeth! Ouch, ouch, ouch! Howled Coyote as he ran away, holding his mouth. And he never bothered Borreguita again. The end.